Jadi biasanya orang yang ngorok ini biasanya diawali orang tersebut itu doyan bicara. Awalnya doyan bicara. Orang gemuk ngorok belum tentu. Tapi orang itu doyan bicara. Insya Allah itu awalnya. Doyan bicara. Kemudian kelihatannya diem, iya coba amati aja. Kalau dia udah ngomong gimana coba? Wah, memang diem. Tapi kalau udah ngomong, wah. Ustaz, kalau doyan bicara, apakah para dai-dai juga kena juga, Ustaz? Jadi ada yang memang benar ada, memang betul ada. Gitu ya? Kalau memang hanya cuma doyan bicara, di mana cara berbicaranya itu begini. Jadi doyan bicara itu adalah hanya melakukan aktivitas duniawi, ngomong aja, ngalor ngidul dan tidak manfaat seperti itu, tidak manfaat khususnya. Nah, para dai, kalau ini para dai, kan kalau para dai kan beda-beda dai.